Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onar bái Muhammad Toyyib, aijja Borma Rohingya News channel torfóttun. Acá gorí onora bái beggún bála asó, Allah añáre bála raikké. Aijja de asé kessú hotá tiri hoiyum de, ei añárar news or babute, añárar news de asé etodin mola de asé añára kessú ham horos gorí no fari, hoddin ekká de time lagé. Te ham horos gorí no fari de kiyólla yián de asé aijja onorare kessú zanaiyum buli acá ummid gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Muhammad Toyyib. Aijja de asé Burmese Rohingya Education News or torfóttun onorare beci cúkuriya, acá gorí Allah pake onorare bála raikké. Añáre de asé bála raikké, alhamdulillah. Aijja hotá hoiyum de báiyain, beggún tamam báiyaindólla. E zennú añára de asé onoralla news ibá banaiyí Australiattún Rohingya zubanor mazé, Rohingya hotá mazé fúnibolla, hár ekká de ham, musibotor hotá, bála hotá, kucir hotá, onorar hañsé de asé fúnaibolla buli de asé añára ibá goijjí. Beci maincé de asé añárar ibáre support goijjé de asé. Ar bout decóttu yó de asé héndilla email fottor diyóre añárar de asé welcome zanai de asé. Ibá añára hás gorí goijjí de, zedún Rohingya bái boin ókkol asé, beggúnolla, beggúnor hañsé de asé hóbor battiri loibolla, beggúnor hóbor de asé duniyar agagura foóñsaibolla. Añára ham ibá de asé yiánolla goijjí. Yián honó de asé aijja añárar no, news ibá de asé onora beggúnor, zedún añár de asé bái bondú ókkol asó, onora beggúnor news ibá, ibár mazé hár ekká de faisala, hár ekká de ham, buk biyasana, mocuwara, onora diba de, faisala onora goriba de. Te añára etodin mola de asé zennú añárar uggwá de asé system or mazé accíl, añára hodún ekká ham gorónor zoriya añárattú kessú late ói asé. Ham goijjí, beci mozbutor sáte goijjí, ar beci bála gorí goijjí de asé. Te onora news ibár mazé fúni fariba de, sarigán decór zubanor mazé onora news ibár de asé fúni fariba. Ar news ibár mazé de asé ehón ham gorédde sarigán decór maincé de asé ham gorédde asé. Foóla cúrur mazé de asé Malaysiar torfóttun, Malaysiar mazé de asé añára héndilla office ekká de goijjí de asé. Malaysiar zubanor mazé, Malay hotár mazé de asé, añárar Rohingyar hóbororé hár uggwá Malaysiar kuna kuna foóñsaibolla buli de asé goijjí de asé. Dui lombor mazé Indonesiat, Indonesiar zubanor mazé de asé Indonesiar maincóre buzáibolla buli de asé añára ibá system héndilla goijjí de asé. Ar Urdu hotár mazé Pakistanor torfóttun héndilla news ibár mazé ham goríbolla, Pakistani hotár mazé, Urdu hotár mazé onorare de asé, zetará Urdu ókkol buzé, taráre de asé Bormar hár ekká de history buzáibolla buli de asé, héndilla goijjí de asé. Ingiriz zubanor mazé goijjí, ar Rohingya zubanor mazé asé. Onora fañsán sówan language or mazé, fañsán sówan decór zubanor mazé de asé, e news ibá de asé fúni fariba. Kiyólla buli hoilé añárar zuban serof Rohingya zuban hoóde ibá Rohingya ibá buzé de, oinno koume buzíte muckil zagói. Hár ekká de cóñço boro hóbor, dhoóñr ók, bura ók, bála ók, fottí decór koumoré de asé añára buzáibolla buli, fottí decór maincé de asé buzí faribólla buli de asé añára ibá gorá giyé de asé. Te hás gorí añárar ibár mazé de asé beci báiyain de endilla ham goríbolla buli de asé tuwajju diyé de asé, goríbolla buli mocuwara diyé de asé. Zedún añárar hóbor ókkol de asé onora Facebook, YouTube, Twitter mazé fúnor, ar beggúnor hañsé de asé añárar beci beci cúkuriya. Onorar news onora fúniba, ar zebá bái de asé fúni no fare, híbare de asé foóñsai diba. Beggúnottú fúnon sá, ar beggúnottú yó zanon sá. Nizor koumor hálot ki ódde ar ki no ódde yián. Te añárar ibár mazé de asé, héndilla sarigwá fañsswá maiyafuain de asé, bidecóttun oinno decótta maiyafuain e Rohingya koum ibálla buli de asé, ham goríbolla buli de asé, toiyar óiye de asé. Aijja añárar koum no, honó de asé egana no, honó mikká no. Insaniyot hísabe hodún meiyafuain ar hodún de asé morotfuain. Ar news ibá mara de asé, hóbor óibolla toiyar óiye de asé. Acá gorí añára onorar hañsé zedún de asé añárar báiyain ókkol murubbi hozorot ókkol asó. Ar onora yó de asé news ibáre duniyai agagura zaha bazabo foóñsaibolla buli onora kucíc goríba buli acá ummid onorar hañsé bicí asé. Añárar ibá honó de asé ó báiyain, añára bicí hímmotor sáte, mujjidor sáte ibá buzí onorar bol loiyóre, onorar mocuwara loiyóre. Ar hás gorí ibá gorónor moksód óilde, añára cóñçottu dhoóñr ói aiyí de lota Rohingya zubanor mazé news ókkol fúnir, ar Rohingya community duniyair mazé asé de yíano fúnir, yíano zanir. Mogor aijjó loti honó uggúa de asé añárar community, añárar Rohingya báiyain de leader e, añárar héndilla cánti edde ocántir hóbor honó ekkán di no fare. Bout dhoilla news asé añárar koumor, añárar zubanor mazé. Hodún news gorédde nize foicá hamaibolla buli ó news gorér. Sóiyi hóbor gán tulibolla buli no sa. Sóiyi gán dibolla buli no sa. Kiyólla sóiyi gán dile tará foicá hamai no faribó de yían, tará news besa no zaibó de yían. Yían onora zate becók zano. Te añárar ibár mazé hás gorí añára ek lombor mazé ham gorí unde onorar yar age hoiyí, nizor koumor ham, nizor koumor faidalla, nizor koumor faidalla ham gorí. Zedún de asé añárar báiyain ókkol ehón dece bidece asé, Australia ók, duniyar kuna kuna ók, zere zere asé. E hodún báiyain de asé añárar koumore de asé bisi hát diyóre asé. Hodún fothó ókkol internetottú nelaiyóre, haça sirar fothó ókkol internetottú nelaiyóre bidini koumottún foicá hamar de héndilla báiyain ókkol asé. Nizor decór mazé dibolla buli hoi, inore modot goríbolla buli hoi de asé, nizor fet solar de héndilla báiyain ókkol asé. Te añára de asé onorar hañsé zedún añárar news ókkol fúnor ó báiyain, beggúnor hañsé ekkán añára request gorí de añára ekkán ham goríbolla sair. Ze hamman añárar nizor koumor uore de asé cánti aibó de asé. Ek lombor mazé de asé añára ham goríbolla sair de zedún añárar báiyain leader boniyóre de asé nizor koumor ham goríbolla buli hoi nizor fet solar. Oinno koumottú thiañ loiyóre de asé nizor zefor mazé borer. Manúic hínore añára fura duniyair mazé de asé hók dhoilla zubanor mazé, sair zubanor mazé de asé taráre, tarár fothó ókkol loiyóre, ar tarár de asé nam gorá loiyóre, tarár thíkana loiyóre internetor mazé, newsor mazé diyum de asé. Kiyólla buli tará de asé, tarár zoriya añárar koumor uore de asé bodnam aiyér de asé, añárar koumor uore luksan foóñser de asé. Onora yían becók zano. Decór mazé Moge fura feler, bidecór mazé de asé añárar koume añárare fura feler. Hodúne de asé Bormattú manúic loi de asé Malaysia besi feler, Thailandot besi feler. Hodún meiyafuaindóre de asé zulum gorer, nizor koumor baabujud. Te ek lombor mazé añárattú honó de asé mokdumore honó maribar foros no. Añárar bútore ze hosaragán asé, añárar bútore de asé ze luksanigán ehón asé, nizor koum ói baade yó, nizor koumor fothó besiyóre, nizor koumore daháiyóre oinno koumottú thiañ lodde, endilla maincór zoriya añára bicí duk faiyum de asé. Muúmikká duk faiyí, sármiyó duk faiyum de héndilla asé. Nái de no. Te añára manúic hínore bací basiyóre cuni cuni duniyare de asé daháibolla buli. E manúic ite Rohingya ónor baabujud, ite de asé Rohingyare modot goríbo buli hoi tamam decóttu thiañ foicá de asé loiyóre nizor fet solar de. Híyan de asé añára duniyare de asé dahá dibolla buli añára ekkán de asé héndilla ham goríyore aiccí de asé. Yían añára onorar hañsé etolla zana didde, kiyólla e channel ibár de asé malik óilde onora. Ibár malik honó aññí no, honikka no. Zedún duniyair mazé tamam Rohingya báiyain ókkol asó, Musolman báiyain ókkol asó, beggúnolla, beggún malik ibár. Etolla onoráttu yían mocuwara sair añára hás gorí, añára hé manúic hínore de asé, duniyair mazé de asé endilla, ar muúmikká zaiyóre, nizor koumore besi no fare fán, nizor koumor nam diyóre thiañ loi no fare fán, héndilla añára ekkán de zur gorír. Acá gorír onora híyanor mazé de asé añárare modot goríba buli, ar de asé support goríba buli añára onorar hañsé bicí acá ummid gorír. Onora zodi goródde óite gile, incállahu taala, añára de asé nizor koumor cánti edde, zennán añára tuaibolla buli de asé duniyar mazé gúra fira gorír, nizor maa boinor cánti, yían de asé faiyum de acá ummid bicí asé. Kiyólla hínor zoriya añára de asé, e koum añárar báiyain hínor zoriya de asé, añára de asé, aijjó honókka de cánti no faidde asé. Hodún báiyain de Allar hañsé, hodún komiuniti ókkole ar hodún de asé, añárar murubbi ókkole Allar hañsé de asé, fañs ottó nomás foriyóre de asé, dua gorédde asé, nizor koum ibáre de asé, cánti edde sukun dibolla buli. Héntu ar hodún báiyain de asé, nizor koum ibáre de asé, borbad goríbolla buli de asé, fikir loi duñredde asé. Nizor koume cánti no faibolla, Bormar maçe de asé sitizén no faibolla, Bormar decitta no bonibolla buli de asé, kucíc gorédde asé. Ar hínor zoriya de asé, añára etodin bola, añára honókkara de asé, Bormar sorkarottún, Bormar ónor babujido honókkara añára sorkarottún no faidé. E omanúcor zoriya ze manúic de asé añáráre besi óre hár, añárar maa boinan besi óre hár, dece beci de asé foto ókkol deháiyoré, dece bout dhoilla gorí de asé, ítar nizor fet solar. Mogor duniyai no zane de ken, híte de asé híyan dahádde nizor fet solaibolla buli, nizor fetor maze thiañ, nizor zefot maze thiañ golaibolla buli. Duniyai ita ar de e manúic ibe de asé Bormar maze modot gorér, ar Bormar Ruáingga ókkol duk fadde inore de asé thiañ foicá foóñsar, héndilla buli thári óre tarare thiañ foicá der. Te héndilla manúic inore de asé, añára de asé ki goríyum? Iya, beggúnor héndilla hon bái bái héndilla bidecottún, oinno koumottún nizor koumor foto deháiyoré thiañ foicá da, thiañ foicá loiyé de óite gile, thiañ foicá loiyé de héndilla bái endore, añára de asé, híyan internetor maze hár ekkán decor niusor maze de asé, foóñsai diyum, sári mezaiyoré híba héndilla ham gorí no fare fán. Híbar zoriya de asé, zendún sóiyi mutabek de asé, duniyar maze nizor koumolla ham gorér, tarar uore de asé, beizzoti aiyér de asé. Héndilla bái endor zodi onorar hañsé zodi foto ogaira ókkol, nam ókkol tákile, onora añárar niusor maze de asé, añárar emailor maze, añárar Facebookor maze, añárar lomboror maze onora de asé, mesej gorí óre di fariba. Incállah taala añára híyanore de asé, incállah zane dile de asé, gorí zaiyum buli acá umid gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar nius fúinno de yíanolla beci beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah onorare bála rakók. Incállah taala beggún kúci táko.